Sadi bwtwi kotha nangkha. Tabuk ang khe sana muchungo ko ani nogo ang tini buphang rani thangma ko hai khe. Hingkai tabuk ang buphang rawi nogo phaikha. Phaiwi ano bono lega rangnai thangmani bono nukphailiya. Hingkai o cherai sakha cherai hinwi hwnkha mairung kisa tisa phaikha re hwnmani bo nogo kwrwi. Kwrwi hingkai bini nogo surikhe rogo check khainai kha. Ri rak kwrwi, photo phata kwrwi, joto boini photo phata swkak tang thangmaikha. Hingkai o cherai rok mani kablai tongo. O cherai rok mani kablai tongo hingkai masa kai ko. Hingke tei masa khe thu tongo, tabuk kabui thugui room tongo. Hingke o cherai ang tangkhe tabuk bono charinai puisi chari ang o saka se korti borok. O saka o sari sabuk nogo ma tongya. A nok bui ko kichi kupra. Abono a nok borokno tabuk nutugui bui jotono phunamo kwrwi ang bui jotono khaiwi ano kisa nutugui di diphaitu a nok borokno. Hingke tangnaini bumung khai Tapos Kumar. Ani bwrwini bumung khai Sondorani. Debbarma. Debbarma. Ani kok aswkno. I ma songmai sa. Au, swngjak. Sadi. Hwnkhe to, ang khai to, ang khai bumung bwkrajwk kwlaikha. Hwnkhe kok khai to mo hai se, hwnkhe no phungo khe bong nokhungo mairung kwrwi. Hwnkhe ma bwsa de. Au, swngjak. Sadi. Hwnkhe to, ang khai to, ang khai bumung bwkrajwk kwlaikha. Hwnkhe kok khai to mo hai se, hwnkhe no phungo khe bong nokhungo mairung kwrwi. Hwnkhe ma bwsa de, ano mairung rohor di, ani borokno maisu sui rohornani, korati khainani, buphang rana thanani hinwi ano sosaio, hwnkhe ang bwsakha. Hwnkhe bwsaya koi, ang wngkha doga phiyoga koi mairung sesa ra thaka, hwnkhe 1.5 kg rohor di ma, ani bwsarok manwi tongo, ang borokno songwi chanani, hwnkhe ang khai legani rang naina thanani hinwi thao. Hwnkhe ang bo saka, wngkha daitino phaidi bwrwi ma, daitino nogo phaidi, di borokno sok phaidi, dakti thangwi dakti phaidi, hwnkhe aphuru khe borok sao, "Ang ma phaiyanw," hinwi. Hwnkhe ang bo nogo bol rok bo kongsa pang kwrwi hinwi ang bo bol tangna thangkha. Hwnkhe bwsarok bo eko chikon chikon bai siya bai berai tongkha. Tei tang phainani eko tabuk khe ani nogo bo rang kwrwi mai kwrwi birma nang tongo. Emon bo ang tabuk borok bwrwi su. Ang tabuk tang phai ani o busuk song manwi no ang pusi dana borok khe ang chanani. Abono norok no tei tahani takhuk bukhuk rok bai bonsong hwnma hai norok no kisa chubaui bo jaga tong bo jaga cha kisa naitugui kari riphainani chesta kisa khaidi. Ani kok ang aswk no saka. Ani busuk kap tongo tabuk lum bo tongkha. Sadi. Ani bihikni photo bo kagoj potro rok bini jotono tang thangmaikha, bini Aadhaar card no ang lekani boi bai jotono tang thangmaikha, usumo card o ang mono bini jehete bo agi bo xerox khai khogwi tini tini mani iko bini Aadhaar card o, Aadhaar card o bondon rok kagoj rok jotono thumui bo bomung chikha kwrang thangmaikha. Nok khai nogo rogo walai walai. Walaiya, ekdom kisa walaiya. Hingkai chwng kunu chi walaima problem kwrwi. Hingka ang tini kwrwng tongo mata. Buphang rang thangkha, hingka o cherai, ang ko nwng rang buthung nai di, hingka ang buphang rang thangkha no hinwi ang buphang rang thangkha, hingkai rawi nok tisana bo yang nok jamira, hingkai nok jamira, hingkai rang manya, hingkai o buphang rama bo chwng permung khai o, ang akhasa permung khaijakya, hingkai tini o ring suwi permung khai thulai jono, hingka o bai ang mairung ko mairung twi phaikha. Hingke abono, bono o cherai mairung kisa phaikhe de, daga phaikhe de, sekre bai hwnmani khwnaya, hingke nogo bo kwrwi, hingke o khathama gotona kwrwi, hingke cherai rok kablai tongo, hingke surikhe saka, surikhe jotono naini baikha, hingke ri kwrwi, ri kwrwi, hingke bini document kagoj jotono kwrwi, rang rung thum thang baikha, 12,000 taka rang thum thang thangbaikha, ani hani tabuk 1 taka phano rang kwrwi kha, jotono khoksa phano kwrwi kha, bini boi bai jotono tang thangbaikha, hingke ani ada udu jotono bo ses khe khai kwrang thangbaikha, khoksa phano kwrwi kha, o hai khe bipor khai kwrang kha ano tabuk, ang o cherai rok mangnwi no tabuk ang tangkha charwnani, tangkha khamnani o cherai rok manno kablaiwi iko tabuk kablaiwi ani bwsa room tongo. Ang borokno tangkha charwna tabuk o hai khe bipor phrang kha ano. Ang abono ani, abono ang koimung aswkno nuthugwi bono jehete bo kari riphainani bagwi ang kobogo. Aswkno ani kok.